28. februar 2026. Irans øverste leder sitter inde i sit kompleks i Teheran. Ayatollah Ali Khamenei møter sine højest rangerte tjenestemænd. Han sitter sammen med sine nærmeste rådgivere. Han tror, han er fuldstændig tryg. Han kunne ikke taget mere fejl. Hundrevis av engelske mil under skjærer en skvadron israelske jagerfly allerede gjennom morgenskyene. Den øverste lederen for en nasjon med 92 millioner innbyggere har nøyaktig 2 timer igjen å leve. Slik tok USA og Israel ut Ayatollahen. Å halshugge et helt regime krever feilfri matematisk presisjon. Å kaste et sånt bevæbnet land ud i kaos kræver måneder med kalkuleret planlægging. 6:30 om morgenen israelsk tid steg solen op over Midtøsten. En angrebsstyrke tog af og satte kursen direkte mod Teheran. Spydspidsen i dette angrebet var F-15 Eagle. Det kan være en 50 år gammel maskine, men kontinuerlige, nærmest besættende opgraderinger har forvandlet den til et toprovdyr. 2 motorer genererer nok skyvekraft til at få det tunge jagerflyet over Mach 2,5, eller godt over 1900 miles i timen. 15 kan klatre rett op. Den kan peke næsen mod stjernerne og accelerere vertikalt mod tyngdekraften. Topmoderne radar fungerer som et digitalt snikskytterkikkertsigte. Ørnen kan opdage og ødelægge fjendtlige fly længe før de dukker op inden for synshorisonten. Ørnene bærer vanligvis et stort arsenal af kortdistanceammunition, men på dette opdraget jagtede de ikke på andre fly. De jagtede på en mand. Under vingen hang dusinvis av Sparrow-missiler. Bygget av Rafael Advanced Defense Systems er Sparrow et svært avanceret flyaffyrt ballistisk våben. Når en pilot trykker på aftrækkeren, flyr ikke missilet ret frem. Det kaster sig voldsomt opover og ind i den øvre atmosfæren. En dødelig kombination av militære GPS-systemer og treghetsnavigasjon styrer deretter et hypersonisk fald tilbage mod jorden. En pilot kan slippe en Sparrow for over 600 miles under, eller 1000 kilometer med tomt luftrum, og missilet vil træffe et mål. På størrelse med et spisebord. Det er skræmmende, ubestridelig præcision, lastet med dusinvis af disse kinetiske bødlene. F-15'erne satte kursen østover. Flyturen til Teheran tog lidt over 2 timer, men målet var i praksis udødelig. Ayatollah Ali Khamenei var ikke en dum mand for USA og Israel. Han var offentlig fjende nummer 1 for det iranske folket. Han udstrålte uovervindelighed. Han hæftede, at at dræbe ham knap ville bremse fremdriften til den islamske republik. Bak lukkede dør var virkeligheden en anden. Han beordrede byggingen av 2 separate underjordiske bunkere under sin befæstede anlæg i Teheran. De var gravet så utrolig dybt under jorden, at det krævede en specialhejs for at nå frem til springsikre dørene. Turen fra overflaten og ned til berggrunden tog over 5 minutter. Han efterlignede taktikken til sin gamle allierede, Hizbollah-leder Hassan Nasrallah. Han trak sig tilbage til bunkeren sin hver eneste kveld. Han kom bare op til kontorene på overflaten i dagslys. Så ændret 12-dagerskrigen i juni 2025 alt. Israel gennemførte et massivt overraskelsesangreb på iranske militære og nukleære anlæg. De dræbte ledende militære kommandanter. De eliminerede ledende atomforskere. Efter blodbadet blev Khamenei et spøgelse. Han forsvandt fra offentligheden. Han tilbragte næsten al sin tid dybt begravet under jorden. Israel og USA stod overfor en brutal taktisk virkelighed. De vidste, at de ikke ville få mange muligheder til at eliminere Ayatollahen. Målet var ekstremt paranoid. Det ville bare være korte, mikroskopiske mulighedsvinduer, hvor han ville være eksponeret over bakken og inden for deres sigte. De måtte beregne, når disse sjældne vinduerne ville dukke op. De måtte have nødvendige planer klare for at slå til i det øjeblikke, det ideelle tidspunkt kom. For det trængte de data. I flere måneder satte de israelske og amerikanske efterretningstjenesterne i gang en kvælende overvågningsoperation. De begyndte at finde ud så mye de kunne. De overvågede ikke bare Khamenei, de fulgte også hans stab, forfulgte hans sikkerhedsfolk, kartlagde hans nære medarbejdere, overvågede hans rådgivere og katalogiserede hans familiemedlemmer. De overvågede alle andre vigtige iranske tjenestemænd, som kom ind i hans kreds. De kartlagde hver time af livet hans daglige rutine og komplekset hans. De måtte finde den perfekte datoen, tiden og stedet for at slå til. De måtte garantere, at når muligheden bød sig, ville angrebet deres være fejlfrit. Og mislykkes var ikke et alternativ. Ved at bruge klassificerte værktøj hakket israelske agenter sig direkte ind i trafikkameraerne over hele Teheran. De fokuserede på de, som var placeret langs Pasteurgaten, der Khamenei-komplekset lå. Denne digitale kablingen gav dem permanente øjne på bakken.
De fik tilgang til samtidsvideostrømmer fra området. De kunne se nøjagtigt, hvem som kom og hvem som gik til enhver tid. Gjennom måneder med stille observasjon bygde etterretningsagentene i Israels enhet 8 200 opp et detaljert bilde av området. De visste alt om det. De kartlagde de mindste detaljer. De logførte hvilke ruter chaufførerne og livvagtene til anlegget tok for å komme seg på jobb. De registrerte hvilke timer de var på vakt hver dag. De fulgte med på, hvem de var tildelt å beskytte. De kartlagde til og med de spesifikke stedene, hvor de likte å parkere bilene sine. En tidligere CIA-veteran forklarte den psykologiske realiteten ved denne operasjonen. Det er som et gigantisk puslespill. Du setter sammen alle disse bitene med informasjon. Der du mangler pålitelig data, ser du nærmere på de hullene. Det vil være alt. Hvordan får de tak i mat? Hva skjer med søppelet deres? Vi står alle opp og legger oss. Vi spiser og drikker alle. Alt du gjør etterlater et spor. Israelske agenter hakket seg inn i de lokale mobilmastene i området rundt Pastørgaten for å lære mer om bevegelsene til tjenestemennene og staben deres. De samlet inn enorme mengder rådata og matet alt inn i komplekse algoritmer for automatisk å oppdage mønstre. Maskinene ga et krystallklart, detaljert bilde av fiendens hovedkvarter. Det amerikanske sentrale etterretningsbyrået CIA var like nådeløst. CIA brugte sine egne hemmelige ressurser og teknologier for å holde nøye oppsyn med ayatollahen. De sporede bevegelsene hans, møtene hans og hans dypt forankrede vaner. De lærte alt de kunne om hvordan han levde, hvem han møtte og nøyaktig når han mest sannsynlig ville vise seg. Dager, uker og måneder gikk. 2 av verdens største etterretningstjenester fulgte med fra skyggene, mens Irans tjenestemenn gikk rundt og gjorde sitt. Agentene ventet tålmodigt på det rette øyeblikket. De ventet på det ene mulighetsvinduet, som i det minste ville gjøre det muligt for dem å gjennomføre et vellykket angrep. Så oppdaget de en anomali. Israelsk etterretning fikk vite at Ali Khamenei skulle delta på et stort møte, og en stor gruppe iranske toppledere skulle samles i hans anlegg på bakkenivå den 28. februar. Mållisten var overveldende. Mohammed Pakpour, øverstkommanderende for den islamske revolusjonsgarden. Aziz Nasir-Zadeh, Irans forsvarsminister. Admiral Ali Shamkhani, leder for landets militærråd. Syed Majid Musavi, kommandør for den islamske revolusjonsgardens luft- og romstyrker. Mohammed Shirazi, Irans viceetterretningsminister. Selv ayatollahens nærmeste familiemedlemmer ble avslørt. Hans sønn Mujtaba og datteren Boshra sammen med deres ægtefæller skulle alle være på samme sted. CIA skal angivelig ha sikret seg en viktig menneskelig kilde på bakken. Denne kilden bekreftet at møtet gikk videre etter planen og til avtalt tid. Noen etterretningseksperter har antydet at det fantes en dypt inne i muldvarp i ayatollahens indre krets, en som til slutt bestemte seg for å forråde ham. Uansett hvordan de fikk tak i informasjonen, var dette øyeblikket USA og Israel hadde ventet på. Dette var deres gylne mulighet. De kunne lamme hele landets ledelse for godt i et voldsomt slag. De kunne rett og slett ikke tillate seg å bomme. Det var en sjanse, men bare for én gang i livet. De hadde allerede stille og rolig lagt planer for et angrep på Iran. Opprinnelig planla de å starte angrepet om natten, under dekke av mørke. Men denne nye muligheten ødela den strategien. Bare noen dager før operasjonen skulle settes i gang, justerte USA og Israel sine taktiske planer fullstendig. De skrotet nattangrepet. I stedet ville de angripe i fullt dagslys. De valgte det øyeblikket, de iranske tjenestemændene minst ventet, at de skulle slå til. Etter hvert som den skjebnesvangre datoen nærmet seg, holdt Israel og USA fast ved planene sine. Dette var en strengt bevogtet hemmelighet, og de kunne ikke ta den minste risiko for at deres egentlige hensigter skulle legge ut. Hvis det iranske regimet fikk den minste anelse om hva fiendene deres hadde planlagt, ville møtet den 28. februar umiddelbart blitt avlyst. Ayatollahen ville raskt bli sikret dypt inn i sin underjordiske bunker. Han ville bli plassert langt utenfor rekkevidde for selv de mektigste israelske ballistiske missilene. USA og Israel klarte å holde all informasjon strengt hemmelig, men dagslys skapte en dødelig sårbarhet. Da de israelske jagerflyene kom inn i Teherans luftrom, gikk morgenen nøyaktig som planlagt. Flere iranske toppledere hadde allerede ankommet Khamenei-komplekset. Det enorme komplekset bestod av flere tungt befæstede bygninger. Det inkluderte kontorene til det iranske presidentskapet, og det husede det nasjonale sikkerhetsrådet. Den øverste lederen selv holdt til i en egen bygning. Mange tjenestemenn var samlet i en av hovedbygningene.
Ayatollah Ali Khamenei var isoleret på sit eget kontor. Dette var klokken 9:30 lokal tid. Den fysiske adskillelsen af målene spillede ingen rolle i det hele taget. De israelske jagerflyene havde nok Sparrow-missiler til at jævne hele komplekset ned til grundfjeldet. Iranerne så aldrig bødlene komme. De havde brugt 10 år på at blive nådeløst trænet til at forvente angreb om kvældene eller over natten. Ingen af dem forventede, at deres svorne fiender skulle orkestrere et dekapiteringsangreb midt på lysedagen. Men et angreb på dagtid tvang frem et stort problem. Hvis nogen civile eller vagter opdagede de indkommende truslerne, kunne de tage én telefon. Ayatollah tager sin 5 minutter lange hejstur. Opdraget er en fiasko. Måneder med planlægning og år med efterretning ville være bortkastet. USA og Israel tænkte total radiostillhed på bakken. Israelske og amerikanske efterretningsagenter aktiverede samtidig en digital afstængningsmekanisme. De brugte kontrollen sin over lokale mobilmaster som et våben. De forstyrrede al digital tjeneste i området rundt Pasteurgarden. De kvalte netværket med ren statisk støj. Selvom en panikslagen vagt desperat prøver at ringe sikkerhedsteamene for at advare dem om et forestående angreb. Selvom de prøvede at nå Khameneis elite-livvagter, ville de ret og slet ikke have klart at komme igennem. De stængte hele nabolaget digitalt, og den usynlige fælden slog igen. Klokken 9:40 begyndte de kinetiske angrebene. Jagerflyene i stor højde affyrte sine ladninger. Dusinvis av ansete Sparrow-missiler suste ret mot Khamenei-komplekset i halsbrækkende fart. I løbet av sekunder traf flere av disse præcise luft-til-bakke-missilene målene sine. De forvandlet umiddelbart betonbygninger, som havde stået stærke i flere 10 år, til hauger af rygende ruiner. Oded Aylam, den tidligere lederen for Mossads antiterrorafdeling, opsummerede den skræmmende virkeligheden ved moderne krigføring. 60 sekunder. Det var alt den operationen tog. Men det er resultatet av mange års forberedelser. Den moderne slagmarken defineres ikke længere bare av stridsvogner og fly, men av data, tilgang, tillit og timing. Et minut kan ændre en hel region, og det gjorde det definitivt. Gigantiske skyer av tykk, svart røyk kvalte luften. Civile i områdene rundt så ødeleggelsene i sjokk og frykt. På et øjeblik blev Khameneis legendariske kompleks utslettet. Stedet, som havde vært et trygt tilflugtssted for ham og hans tjenestemænd, var borte. Det samme galt Khamenei selv. De få inne i komplekset som mirakuløst havde overlevd de første salvene, løp vildt rundt for at finde lig. Khameneis søn, Mojtaba, var en av disse statistiske unntakene. Han havde gått ut for at få lidt frisk luft bare nogle øjeblik før ballistiske missiler ankom. Han fik en alvorlig beinskade. Han mistet sin far, sin kone og sin egen søn i eksplosionen. Han klarte at dra sig selv ut av ruinene i livet. Ali Khamenei selv havde ingen chance til at overleve. I en alder av 86 år fik livet hans en brå og voldelig slutt sammen med mange av hans nærmeste og viktigste embedsmænd. Med et enkelt slag blev den iranske statens overhoved rent kappet av. Satellitbildet rett etterpå avslørte det apokalyptiske omfanget av ødeleggelsene. I timene som fulgte gennemførte amerikanske og israelske styrker utallige flere luftangreb og bombeangreb mod Irans luftforsvar, radarer, militærbaser og anden vigtig infrastruktur. De som var igjen av regimet forsøgte desperat at danne et midlertidig råd bestående av 3 personer for at vise et snev av kontroll. De valgte Mojtaba Khamenei som sin nye øverste leder. Et angreb for at fjerne ledelsen på første dag af en krig er det ultimate militære sjaktrækket. Dette er den samme perfektion Vladimir Putin forventet, da han beordret invasionen av Ukraina. Han forventet en fejlfri 60 sekunders sejr. Han gik ret ind i et blodbad for at se hvordan et massivt underlegent ukrainsk militær satte en brutal fælde, som fuldstændig knuste den russiske krigsmaskinen på dag 1. Klik på videoen på skærmen din akkurat nu, så ses vi på næste slagmark.